Hello, hello people, phung kaham norok jotono no lamsogo haino hai ani mui songmungo. So hwnkhe ang muya undrok songna hwnwi jotono muya undrok hwnkhe thokjago na haiya da? Sab sabo muya undrok thokjak, please khe comment khai sadi. Hwnkhe ko ang oro muya undrok songna hwnwi bwtwi tei berma moso rwi ek logi no boksai rwkha. Ko kutugwi se tongkha, hwnkhe obono ang teisa kutukna bagwi bwtwi ranyasak songnai kaham khe. So hwnkhe ko norok nugwi mankha na oro bwtwi ordek khe ranjak, hwnkhe ang obono teisa bwtwi ran rwnai, aboni ulo awan rwi rwnai, hwnkhe ko yango awan no ang sukrubwi awan hulka, iko naidi. Hwnkhe ko bwtwi barani tongkha kisa kisa, kakumuk rok tongkhe tei thokamung haiya da. Hwnkhe ko ang oro awan rwi rwkha, hwnkhe obono ang kaham khe awan no muphunnai, awan no kaham khe kolwi, logi logi kolwi naiya hwnkha hwnkhe awan raksai thango, budul budul wngwi tongo. So aboni bagwi ang kaham khe kolwi rwkha, iko naidi awan rok munya kho, awan se aswk kwchap khlai manliya ang, iko naidi. Kokhe ani awan munna nai tongkha, hwnkhe ko ang yango risum togwi rwnai, risum bahai motom khe norokbo saimana awan rw khe risum rok rwkhe motomo. Ang risum bo rwnai, banta bo rwi rwnai kisa. Iko khe ang risum rwi rwkha, hwnkhe obono bahai torokna bagwi ang swrapsa thuklubwi rwi rwnai. 3 minute rok ang thuklubwi rwnai, aboni ulo ang kolwi banta rwi rwnai. Hwnkhe ko ang banta se rwi rwkha, bahai motom wngwi tongkha haiya da. So hwnkhe norok teibo ani songmung rok naina muchung khe please khe ano follow khaidi tei like share khaidi, hambai jotono no.